Хальхи вӑхӑтра час-часах ҫынсем интерактив сӑмахпа усӑ кураҫҫӗ. Пӗлтерӗш унӑн анлӑ. Вӑл калӑпӑр артистпа куракан хушшинчи ҫыхӑнӑва та пӗлтерет. Ҫак ҫыхӑну Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн «Килте пӗр-пӗччен» ятлӑ интерактивлӑ халапӑн премьеринче те аванах сисӗнчӗ. Ҫӗнӗ спектаклӗн тӗп геройӗсем пурте пӗлекен хӑюсӑр арҫын ача тата хаваслӑ Карлсон, тӗнчипе паллӑ сӑнарсем. Эпир те мӗн пӗчӗкрен Астрид Линдгрен ҫыравҫӑн халапӗ тӑрӑх лартнӑ мультфильма пӗрре кӑна мар пӑхса киленнӗ. Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем ҫав сӑнарсене урӑхларах кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Режиссера пулӑшаканӗ Наталья Шамбулина ҫак спектакль урлӑ ачасене пурнӑҫра асӑрхануллӑрах пулмаллине кӑтартас тенӗ. Ахаль чухне те аслисем ачасене хӑрушлӑхсӑр йӗркесене пӑхӑнма сӗнсех тӑраҫҫӗ. Анчах вӗсем яланах ӑнлансах каймаҫҫӗ. Килте пӗр-пӗччен интерактивлӑ халапри сӑнарсем вара ку е вӑл пӑтӑрмах сиксе тухсассӑн еплерех утӑмсем тумаллине вӑйӑ урлӑ кӑтартаҫҫӗ. По-моему, у нас пожар! Пожар! Малыш, неси скорее воды! По-моему, компьютеры водой не душат. Я же говорила! Каждый ребенок должен знать, как обращаться с электроприборами. Халапа ахальтен интерактивлӑ темен. Спектакль тӑршшӗпех актерсемпе курма килекенсем пӗр-пӗринпе калаҫрӗҫ, вӑйӑсем вылярӗҫ тата чи пӗлтерӗшли, пурнӑҫра хӑрушӑ самантсем ан сиксе тухчӑр тесе ҫирӗплетнӗ пӑхӑнман йӗркесене тепӗр хут аса илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Юлия Важенина, Николай Яковлев.